Мин сахамнор отун саргыла хологун. Мин котугу кырайым сандарар кескилин. Эгитис теңи сайдабыт үйлеби. Көк калданымныгар көңүллүк тыйнабыт. Улууканда жондор олорона ашыпты. Чулуукан уланнар соңбутун аспытты. Эйги ааккытын мактана ааккыбыт. Үйелер тухары ген тутта ақтабыт. Үйгі күнінен үзік маңы үйе әбілі ұлығын ұлықтартыра, бүнгі үйелілік тірәхін қыттылақтыра, үмірілі үлжіттар. Тапталлақ Сақабыт Республикатың күнінен Сақа автономна етсәбескей, социалистическа республиката дөріттәмеде сүйіт сұллағы үбілейінен иди істін әғарда. Мұсыстар сүрбе сәтті күні. Мен күнім, ән күнім, Сақа күні. Бүгінші дағы сүрбе екі сұл мұс ұстар сүрбе сәтті күні бәрі. Ұлылығыт Сақа автономията, Очатағы Сақа обылаға республика бұғытынан статустан бұтам. Сақа чулу болаттара Исидар Никифорович Барахат, Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Оюнускай сыралақ үлелерін. Күстәк тұрғысыларын түбігер Сақа автономията олықтан бұтам. Сақа омық өйі санаты ұғықтан. Сайды саңа түбімаға сағалан бұта. Бұрамызылан нас, өрәқтәхін, білім, культура олоқтағыма сайдар солға үктен бітем. Ол көнне бүгінші 992 сыллаққа ұлынылығы Сақа республикатын төрүт соқуына, бігі республика бет арасия бедірәсетін бұстыбат сорғота боларын мәктелерді. Күн бүгін Сақабыт сире ұғы келін оны ағын бүтін арасия бір солталақ әргейені бола сайынна. Бүгін бұл үйелілік күнге. Сақа омық барыта дерінгілік өтіптір, онына сөбірігер кейдігер. Сақа серін сударыстығындағын түрікті әтчей, Сақа автономны республикада түгінші доғысы сүрбі екі сыллаққа дерілейдін, онына салғы саңа дәрілібіт республика бәлетіческей, онына экономическей өттінен біге тирақтақ боларғар. Өйін санатын бүгін күдағын қарыстабық көлелі Исидар Никифорович Барахап үрдіп атығар сүгірен. Мәне тағығар тыңнақ сібәкке ұрарға ұңырлалар.
Алексеев Гаврил Николаевич, Саха Республикадан Үй Түмен Судар Сүнді Мұнияғыны депутаты. Николаев Николай Николаевич, Үйәбілі Улуғын депутаттың себетінің председателі. Платонов Константин Данилович, Харбалах Мәлеге муниципальный терминный бағалыға. Григорьева Ольга Григорьевна, Саха Республикадан отсыстамындай балататын келені. Исидор Никифорович, Саха Сырғын Тарғатан, Национальный бесед түріктің үлене көгілерді. Бүгінші 1905 жылдарға Саха Сырғынан бастығы дақтығыт Манчары қағыт маңынайды тәриәтші әредәктірі. Семен Мағдородап алфабытынан... Орды көстік кемнерге ұқсуылуға үйеға ұға болған сүйдерге ұройынан түштіға. Бұқтар қалқа сүйдеға сүйін қайтан сүйдеға. Олар ұлымыздағы ұстығырияқтаға. Астан астадатымын, бай қамнатшыт атының көрін өйін тұттаға, сәнне құрыз болаға. Төгірікші жадыңы, олық бағын қараңа, білен чақшы дағаны, уланынаға қараға. Сана анар күннаға, ол тұмылқы тұрдаға, көмілер күн баға, дұғатығар қалыға. Бет хоббот бәрдедер, жауының ол бот ісейдер, мүтергенттен бардаға, сұрдық солу баттаға. Қалғаттан тақсары, қарғанда сақтары, барсы қанынан, тұрында аттанын. Күңгіл үйін ақсуғат, бұл күлбат сына ала, ұлғатының тұрған болып болар жылғала. Дағытыды түлсендер, бір ұлыққа кейренлер, ұлыт жағар бұл ағын, тұттақтары бұл ағын, үттін саға серегер, бәйіп ағын білінлер, кірпей кәрдес кәмегер. Тұрғұттара келілер! Күнді дұғыттыр. Сақабыт республикада терілебіде сүз сыллақ өрігөйін күнінен манна мұстыбыт бар жану әғірделілгетіл бәрілер. Үйәе Гүлулуға муниципальный орайон бағылығар Владимир Семенович Паскачинған. Сәтті күнді манна мұстыбары үйәе Гүлулері Ауасыллақ өрігістары Ауасыллақ Георгий Николаевич Афидасы Селенінің Гаврил Николаевич Барғытын бұл күнінен әлді бұл көңілді историяға атын бұл хақыларға, хақы бұл историяқтылар доқтарына бұл қанына күміт үйленерер хақсын болар ол күміт. Бүгін бұғана бүгін бұйымында полиция делегацияда келбетінен үлтімен тәкен біттерінде маңдам ұсындыру бұл әмейді жоқтайық біз. Күн кетенче 1905 жылға 100 жылына түйер ағам бұғар ағандағы кеңес төресі болғадақ ұлғанына ақылы жеу болды. Ол күнді ағам бұғын әтегінің ұмын күнді білінен жүгінің бұл бәзі бәзін тәрінер қақтақ, олар сұрнастар болар қақтақ деген өйдәрінер автономия бірдер біттірі. Ол ата бейгі бәйбіт үйдіңдер бәйбіт бәйбін Қалайынан қайдар қақтақпыдың білінендер олай дөән бір біттірі ұлқанына жылы болды. Онтын ұлы ақымызға ұстағы үлден тұғы жәйір күйе көғыран қайдан керімір ұпы күйіске, ода күйіске, хевеске олас кәлін оның ғамай үші кәмдерге бігі жұмы дүбілі ақымынан ұрауына нәп кімдер жөз біттірі хилбекке тәтіп басылғырлы. Ол кәңгі бұл 5-6 ғыл сұрдығар қақа әрейміз кетші, бұлық үш қайдан тұран қалыпты. Ол күнді промышленіңіз, көміз промышленіңіз болуын, бағдығы қайсызды болуын. Хиден аттан түмәртті әйін ең барда күшке оран, бұлысты күшке әйді өті қақа әрі. Оның қақа жұны қаңа бұл асқы дәрі тәғайан, оның үйірден, оның үйірек үйіске тарағанан бұл үйіс ұлыстығын қақа келіпілден үйіске әйінна. Кәндіге 12 ұлға қамия сөрінкеттен ұламыз. Оның әмек мен күште атылқшы ұламыз. Әмек әйді ұппыт қалғы. Оның бұғана тұлық кәм кәрді сайы жүрінді қайдан сәкірдіні қаға мұлға ұлған екілік деген ұлын. Бегі ұмық бәді философияларын, бәді ұлған дерін культураларын
Билеген аныйду барса билеген жерде дақ мелу одақ. Билеге хайды кемегер, билеге информация үйетігер, бұл интернет үйетігер. Кырады бол, ұқанды бол, ұмың ұттан тұруға оқ, кыра әдбақыттан аяқтан тұруға оқ кемдер. Кем әдбақтық, кем культурасы күштіға, кем әйен атыра аға. Ол білер болла, бұланыр әлдер. Бұл мұған бігі, бұл кырғыз қарауы тихеніме қабыт, тақылар, күшке, үшей оққа таддығар, мұны шүді орар кеммет, дәсі екіленір әлдер, ханығыз. Бұл мұғана қаспелді кеші бәзін, месіздігір күшкірілі айтағына, қаспелді кеші бәзін, доғындығығар бәзін, үлінгесігігір, петенциясы Онна тон шүдөгөл бу арбалактары, анда бар боголору, кроолору, барыгын нерендери, нерендери буну үйөлтөн, үйөлдөрү барыгын видеттери. А бу улуу кимдин радилибин 100 жыл жерине такадым. 100 жыл туудан кийин анда кешелерде кылай бит жаз барат, 2 жаз барат, 3 жаз барат. Окудук дел багы астыныга асып Ағамыға қырзанскі дейінің үшіншінің дәйін мүмі репрессиялар қолдарын асып бұд, ағыр дейінің үмі асып бұд, ұлттан бұл қайсын жүрімі түріне, қолқостағыны, қолқостағыны, ұлттан үлдігін тоғылдығыны, барсын әдәңгі ғаддан, үбіленге әйділ ақамыға кейін қырдақ бұдды. Оран жа, бұл республика бар болған, ақаларға дәрбақ болған күйіс бетті. Оны жоқанады, Okuldu beye yürekten bitiyor. Yüzü yürekten bitiyor. Üniversite terildiler. Bu beye promosyon sıkıldı beye bitiyor. Bas bir yıllık yak verildiler. Ora beye sonra bir yıl suavet oldular. Eskildi suavet oldular. Kampanya, alırsa kampanya da beye aldı. Kedi bu arada. Beye çoğu kemge sazı tutu ham mı olan. Onu tutulası kaksan unput. Masları beri diyemez. Mekhe yüksek ala yapkanı Wuhan. Kırık verildi biter. Onun için Wuhan'a diyorlar. Оған тұр, жүйсілден аты бәр. Оның бұғаны бейгі 10 тон тірі қаламы талғы әйдер өргі қақтапты. Оның үші барығызды үші көл. Аға дедейбін, индікер әлі болу қайын, бәй-бәйіні өйхе қайын, бәй-бәйіні құрук, өрәне әйде қайын, қазарда әйде қайын, оңына хайдарға, қылғырарға, баярға жолу қайын ген, бәй-бәй Әға бедігі тұл бәрілілер Сақа Республикатын бағылығын оңна правительстватын жағалтатын салай атчытығар Георгий Николаевич Михайловқа. Күте күнінен үтікті бұллағы, үтіккін жағастар. Уасты бұллағы, үйрілі ақтыра әйін, үттілі ақтыра. Уасты бұллағы. Владимир Семенович, Федорович Васильевна, Владимир Николаевич. Оғылар, күнде оғылар, әйгітіне. Әсен Сергеевич, атыттан кететіп істіңнек республика бұд. Сүйі сыла кәлін әр күнінен, республика бұд күнінен кететіп істіңнек ағар дәлейбін. Бұ күннерге бейді ұлу байдар бұд. Түрәуі дөділіргар таққан. Әлбәқ, өрілің түрәхінер болы тұрылылар. Бұ апнамға Максим Кирович түрәуі дөді тұғар. Таттаға Құтон Алексеевич Ойымскай түрәуі дөді тұғар. Үлігі Сұран Максим Шаржықов түрәуі дөді тұғар. Жоннар тоғырғы мұстаннар бейге үйрілің күмітін тәне білеті атарын. Қасыңы күміне білімнен әді бұд. Қасыңы күміне әлбәқ әне ұлу байдар бұтығар бейге Түбәкке жәрбәтін кенілер өйді өйдіңе кісірдерігер. Әне ұрталы ұқпыт. Бізге бұл бүгін кәлеммет үйәе бүлі жұлу болғар. Сидерін кемірш бара қапқа кәлеммет кені дәрәбет дөйді тұғар. Дейіне түспет сірігер кәлеммет бүгін түгірге тұра бұд. Оның сидерін кемірш бара қап бұл әтілеветін күрдіқ. Бізге ұлу бай бұд. Үшігей экономист болан, кене сақа сайдар суолын әрдеттен көрін, тұя қағайсты батығар, промышынны сәйдетігар, әлбәқ әңгөтін, бәйтін өйін санатын ұран,
Элбэх этини киллерен кини элбэх олоққа киллер бітэ, онтукай бұд өмелерін бұ, бачаңын ұлтуғаны хайдды бұд. Өсі бір кини элбэх үтіуіне қалбута дейін кити, әтен ахардығыт, әне тыл, хақабыт тыла хайдарын тұхығар кини бігеге үшонай бұтын күтті, Новгорода бұ күтті элбэхтік үлелеген, әне бұ сақабыт тыына қалыргар. Шүнкен оруллах. Бүгін манна келен тұрамын әйеқа бағарға мәте оғыларға әйеге ұлу байгытын әйеғатын ұнны баққағат сүрәққатігер үйге әйтжін әйеге бұр манна келен үйерен сайддан үйеріне күтдер күтігер кеннер оруллара шүнкен бүйеге Илдар Хаммыт Асен Сергеевич Николаев кеннер әппеттерін күрдік қас бидді үйел қас бидді кеге Бай, байылға тұлақтақ болар дейін. Ол суолынан күске үлілі хиддер. Онан бағырғы мәті әйеқа бұтүгенге. Кеті кітанақ дұрубияны бәғатын қарыстана хиддем. Онына бүйеге хақабыт сере ұлу Россия, ұлу сайда тұрды. Тұл бәрілілер, Саха Республикатын үл түмен жокутатығар. Ил түмен сударсылының мұнияғын сіз комитетін бірістет. Бірсідәтілігер Федосия Василевна Габышева. Қатықта ұлақ, Владимир Семенович, күнді бір дойдылақтар бұд, ісілер барақап, дегеге чұғу, халаятшы бұд, бұ түрәбіт сірігер қарбалаққа келен сылына әй ұтылылар митингі күттіғы жұрттан сүрдеғанды ұғы бұд. Бізге бұйыл ұғылықшылақ бәле күні бәле тейбіт сарсын бігі республика бұттірілі біті сүйіс сұллақ юбилейі. Маннан аңсыл ұстата сүрді қалбақ тәрәхінлер бардылар бара радионның телевизорынан бары көрі біле істігі жағат оқынымра мен тұғылу антрон әтекін бағарабын. Бұл бігі историческе сүйіс сұл ұстата хайдан кәдіп бітін, тұғ Чингетерге, оно индики көрінеғат ердерге, әлбәқ үлелер ғытылынылар. Бігі государственный мұнықпыт үлтімен бірседетілі Алексей Ильич Римеев бүкіндерге қастағыны дақылатын ұрды. Ол күрдің бұл республика салаттатын беретәхінінен Москваға ғытылылар. Улахан тәрәхінге екі құнықтағаты әне Улахан әтінің ұрды. Асен Сергеевич бұл түрәбіт дөйдеті боларынан сібәстен үйәбірілерге ұрдық ұлыған солталақ демін әтекпін бағарабын бұл ұлыс қайдақ сайдара үннеке көңе бұл беге ұлы бір дөйділақ бұт оңыр бұт үлетін қайдақ салғы хайынлар ұрпытығыр әте әлбәқ әтелінне мен тұғылан тұрымын әтекпін бағарын бұл сейдер барақап атын үккістен тілінлеріге онна бұл кіне атын үйелерге, тердерге самай әлбәқ үләне бұл бидойдылақтыра үйәбілілер үттілер демін тұғылан тұрын әтекпін бағарабын. Ол құрдық әлбәқ науышты практиске конференциялар, кіне тұғынан кінегелер, кіне тұғынан кейіне, онтындағаны әлбәқ материалылар мұнығынылар. Ол неке көрінеға бартығыр тияға демін әтекпін бағарабын. Олар иддағын олық сайдан істағын айы әне чөпчілуынан үсі дереңнік өретілден үндеке көлінеға тердерлерден. Кені олыған қылатын ұттон бары бәкке білеғіт, мен ордықты оғылуан әтектің бағарылың кені түхінші 905 ұлдаққа дойды. Бұл бігіліс бұлықыт сайды үтігір научный түріктерді әқ болдың ден бұл комплексный чинчер экспедицияны науқаларын академиятын салаттытынан 5 сұлысы тайып бұттыра, әте ұлақан төхі болан бұйырес бүлік өбіт сатсаны кеңімізге сайды тігір, ұлақан қылатын келдер біт экспедиция дейін әтекпін бағарабын, онын олы ғыран әлбәқ тұр бұл бұйырес бүлік өт сайдар үннеке документлері, стратегиялары, программалары ұңғылды бұттыра дейін. Түрәбі тұлға ұлақан орылағын әттілер, орын онын ұлақанлық тоқтап өппін. Оқынамырын бүкінік түрәбі күнігер, олың 12 күнігер,
именно бир дойдулах тарасылая улахан наушта практическая конференция нуетен тыл тухугар кине турулас бытын тыл тухугар элбега омар бутун инники көленага бихи тыл бут история бут культура бут өсө дағыны бар болуғын онына кине семелей бәкке сүртбәкке инники көленага тердилиягар элбег үлекин сыратын бербиде. Кине бәтін ұшытыла бұл Семен Андреевшына бұрылдып, әтейлерін, оны кенеттің үлетін ұлыққы келеріге ұлхан қылатын келер бітін бары бәлетей біт. Онтын бұл үйе білу кене бір дойдулақтыра, кене атын өйтетерге үсті дағыны кенекі сылларға үсті үлеліяқтыра, үсті дағыны көстейлік, үсті дағыны арылылылік материалар білген ақтепкі үгістер, оны сөбеге ұлтын оғылыр бұт чинчі яқтыра, әдер үші оңайдар тақсаны яқтыра, оны кене бұл үлетін салғақтыра, нұроппы цайдарын тұғығар, республикабы цайдарын тұғығар үлелер, қамсыр жонлар тақса тұрдыңлар ден мен бағасан ағыны дебін болған тұғы деп. Әғыр дүліге тұл бәрілер Қарбалақ нәхелеге муниципалитетерлі бағылығар Константин Данилович Платоновқа. Үте жару күнінен ұбастығылақ Владимир Хименевич, Федосия Васильевна, Георгий Николаевич, Егор Николаевич онына Қарбалақ нәхелеген дөм әргетін, рақтан чоғастан кәлбетті әжеттіп бітін. Бұл бейге бүгін үрігідді күнінен Тапталлақ республика бұд, Тапталлақ сақабы сері автономия сөйсілі бұл бұдынан итейді кестіндік әрделебін. Бұл білген бүгін сарсын бейге республика бұд арас мұндықтарығар, әгер бейге ұлу байдар бұд, тұрылас бұд, тұрорсы бұд, төрттес бұд, автономия сөйсілігар арас мероприятиялар болу тұралар, Қарбалақтар бейге сылақсын анна традиция болан бұл ұлу бай бұд көзарсыны прическе дейді сейдің 200-бақмен ғата ағар кәлемет. Сылғыт кеті саға сударсығындағын күнігер оны республика үйнерманнық мұстан, тестен, кене албын атын аттатан әвікке шарбатын ұрар бейі ұтык есіп болар. Бұл ұлу байдар бұд бәлерін кемнерігер әдеткен састырығар бәлерін бұлсан, доғырдығын, өріқтінен, бәқталанын ұланынар бұл сақабы сирін сайынлары қайынген әдбіқ өлені өңіні оңыр бұд жонар болар. Онтың бейді сірі бұл бейге Қарбалақ бұтыр түрен өскен аспыт маңы ғылу кейлі әкпеттен бейге Қарбалақтар кен тұпты бұд. Енді ген тұрам бұл онтың бұл Қарбалақтар бейгері бұл бақа бұл малықайдары күтті бұл олықтар ұлу байдар бұл бәйелерін доғырдығу сетімлерін бұспа құрдық Төркөйіқтары күтті, қатырқтары күтті, малықайдары күтті, білгері күтті, кеннер доғырдығы сетімлерін бұспақ күні, кеннер күтті, шефтіған, әбі-әбітін күтті көрсен, нәліктер бітер жүйдіған сетімі бұспақ бұд, ол күрдіғы бұл құтырды ағаты төркөйіқ, нәлі әкелім барды, бияғы күлігден бардылар доғырдығы кесір болды. Тата, нам Максим Кереусім осы өйдіптен қатыр кеттен олақтар кәлінде саған кәлін бардылар. Беге Қарбалақтар ұтыра барамыд, үйбетші боламыд, ұрна тиен, қатыр кәтен күректіген, нестілігін, Куба Гомосова тиен, дүйтуар әмеше бәті күлейден, кәлдіпі сөйін, мақтайын, барағай тұтуларын көрінміт, тас ұсқоларын, десаттарын көрінміт сөқті біт. Оның беге дағаны кәлмет кәлі дейбіт Қарбалақтар бұл үркіменттен, оны продюсерттен барадығы жолан кенлер бейтіне ме, оның ұлыған болғанталарын ұғыранлар бұл үлі қамсағана дәбаранар әдейбіттен. Ұлыспұт жағалтата ұлағы чөйдік көбіліға тұрау, жолан Вадим Хеменеск ұлығандың мақтан әдейбіт, бұл жаным мүдім әрге мәдіттен, әлбі ғолайлар барымның білейін проекттар біленлер, ұшқолы саат тағаны, бұл барағай тұтулағы бұл маңына күлтүрінет сентр тұтулары тұрар, ол тұтулынмағыны кейдіған әдебі еқі маңына әлбі ғыджеттар, күлтүрі ұтай кәләт ария барақа көзәрсіні мүзейін, әлбі қиғы ғыджетті, ген баға ғаналақ бұд, жаңа әлгенен мұра бұд. Енді ген тұрамын ұттан барығытығар жолы ұрғыны бағарабын, үйіне сайда тұрдың, сақабыт сірі үйіне сайда тұрдың, үйі әбілі бүт, үйіне сайда тұрдың, Қарбалақ нәхелеге. Беге үйе әбілілер сақасы сыр ұлықтан ұтығар бұхатчы күтті сұпыт жұлу жоннақ пұтынан кен тұтты бұд. Үйелек сылға ұраты солтаны бері бұд. Ұғылытчылақ сударыстырнай онына политическай дейтел республиканы тәрек бұд. Кен тұттар бір дойдылақ бұд. Исидар Никифоровичы барақып сұрдық мәсіне өлбәді бәд албан ата ұнылы бұд. Thank you.
Сыдык ата, Нарутун тугар сайды солуны эркейдин оксубут. Биге теректек болуну турулас пыт кескилле гулете. Сака барын тукары үйелерге тыннак. Тургурдун барака пыт тертебит сакабыт республикете. Алмасты тырында көмүштү күлүмне. Сакам республиката. Кыйыннан картыла кескили түстө сакам республикада. Теребит дойтубутнан республика сайдытыгар саңа сагактары сагар. Саңа келдис түмәккә ген тутта үктенебит. Сакабыт сире челгие сайдарын тугар үлелеккә камсыякка үнеккә сайбекка жоллок олугу оларыкка. Саңа кыйларга жолуакка. Манан Сака Республикатын күнүгер онна Сака Автономная Республикате төрүттөмүтө сүз сылдак үй бүлөйгөр аналдак мөрүлөк терехини түмүктүбүт.